Verðarþjónustu fyrirtækið Arnarnes Paradís við utanverðan eigafjörð skamt frá hjálperi telst vera nokkuð rótgróið fyrirtæki. Þeir sem gistam á Arnarnesi Paradís eiga þess kost að fara í álvagöngu með álvakort í farteskinu og stunda jóka. Slaka á njóta lífsins, kerðarinnar, útsýninsins og matar beint frá bíli. Starf sem er gisti heimilisins er lífræn, meðan annars er lögð áherslu á að vestla sem mest við fyrirtæki í heimabyggð sem selja lífræna vörur. Sömur leiðis er lögð áherslu á að ráða starfs fólk sem búsett er í sveitafélaginu og taka þátt í viðbörðum innar sveitafélagsins Hörgár Sveitar. Þegar við hættum búsköp og okkur langað að vera hérna áfram, Og þannig að þar maður að finna tilgang fyrir, þú veist, húsinn og tilgang bara með því að vera. Ná, þannig að ferða þjónsta var náttúrulega upplegð, þannig að ákveð ekki að prófa það. Þannig að það var svona einlega byrjunin, að vísu var byrjunin svo að, að ég var senst í heilsubestraraskólanin og byrjunin var svo að ég langaði að vera með svona tækifæri fyrir fólk að það kæmingað og væri að fá hérna góðan mat og góða heilbrygt lífirni og svona tekka sér út úr lífinni en svo bara það ekki, fór það ekki í gang þannig að maður bara skráði sér á þessari bókunarsýður og, og þá komum ferðamennir og þá eftir það hafði maður engan tíma fyrir svona að vera með einhverja hilsu tengda ferðarþjónustu en það er það sem draumurinn var í upphafi að vera með hilsu tengda ferðarþjónustu og það á örglu eftir að koma inn meira í framhaldinu Þetta, hérna, þetta hefðu þá verið úti hús eða hvað, fjós? Já, þetta var fjós <coughs> byggt 1923 og, og við vorum hér með tjaldorna geimslu við vetturinn og enn tíma og gillt kaffi hús eða sumarið og svo ákvæðum við þrema ránu síðan að breyta þess í herbergi og við erum hér með sex herbergi núna og getum íst hérna 14 manns Þetta hefðu verið helmikið átak Já Þetta var tölurvinna, við byrjum hérna frankværtum miðan februar og, og tókum á móti fyrstegjast einn byrjunni. Hverjir er það sem að gista hérna helst? Er, það eru vantala útlendingar? Nánast engu-engu útlendingar og þeir koma í lang frá öllum heimsvörnum, mikið frá Evrópu, Bandaríkjónum og já, bara Rúslandi, Póllandi, þú veist maður sér Tælandi náttúrulega og, og Asíulandunum en, en já, maður sér frá ótrúlegustu löndum sem maður vissi ekki hvað eins og nú væri til Þannig <löks> Íslandingunum þeir bregðu nú líka fyrirvæntalega Já, já, þeir sjást hérna og það er búið að notalda hlusta á sitt móðum á lasti einu. Ég tala bara eifirskun og ekkit annað þó, hvorsin það er Íslingur útlunniðar. Það er gaman að hví Íslingan líka mjög gaman. Þið leggjið áherslu á lífræna starfsemi dæmi? Náttúrule notum lífræn ráefni og allt heima gert eins og brauð og annað. Þannig að það er svona það sem við, við hérna, reynum. All reynsefni og all þrývaefni eru lífræn. Þannig að við reynum að gera sem minnst að skemma nátturina þó að það sé mikill umgangur. Það er svona það sem við hugsam svolítið. Hvað með ráefni úr hýradi? Ráefni er allt úr hýradi. Frá beintur á bíli Og við erum að kaupa fisk og kjött bara hér úr Eðafyrði eða, eða Þingegjarsýslu. Og já, og bara, þetta er bara vítum hér að við, allt innlendur matur sem við erum að bjóða upp á. Þessi stefna fellur vel í kramið hjá gestum sem eru frættir um álva og höldu fólk sem er að finna í náttúrunni á þessum slóðum. Álvar og höldu fólk eru náttúrulega bara náttúruverur. Þannig að ég, hugmyndin er svo að fólk komið til þess að upplifa náttúruna hérna. Og hérna í nákvæmlega eru alvar eins og, og allstæðar? Hér eru alvar eins og allstæðar annarstæðar og höldufólk og hafmeyur og, haf og marbendlar við ströndina. Þið eru með þess að ég skipla ekki þið setja alvar gungu og hafi gefið út kort. Já, ég hef búin að gera kort semst hérna að landinu okkar, Arnaniðsík, og þar getur, þú getur bara komið og fengið kortið og lappaðar stað. Ég er búin að trakka þetta inn í app líka þannig að þú villist ekki því að við viljum helst ekki skemma nátturuna og gera gungustýga. Þannig að þú átt að vera að lappa bara í viltri nátturu þegar þú ert að heimsækja alvanu. Hvað segja útlendingadur um þetta að spyrja þirr, Marks? Þeir, já, þeir spyrja aðalega að þú veist, fyrsta spurning er alltaf, sérðu alva? <laughs> og líka eru þeir mjög hissa hvað þetta er hvað segja normal að, að trú á alfa og höldufólk á Íslandi hvaða er einhvern veginn bara í þjóðarsálinni bara eðlilegt og það finnst mér æðislegt Þannig að þú færið margar spurningar þessu teint alls saman Já, já, alls konar spurningar og bara, mér finnst bara rosa gaman að fræða fólk um alfa og alfa trúna okkar og fá það og það er náttúrulega bestið maður að færið það til að upplifa færið það til að finna fyrir að það er eitthvað an Það sem við sjáum. Og fjalli Kalbakur sendir frá sér orgu. Íst á Arnanesin er heilunarlaut það sem gestir geta sótt sér orgu. Útsýnið, út og inn eigafjörðin er stórfenglegt. Ég skinja hjá þeim að þeim finnist þetta mjög fallegt og því að maður hefur setjað á hérna að sitja og horfa á kvöldsóluna að setjast. Þá hafa ég vakað hérna og, og verið hér út og horta á kvöldsóluna. Það var svolítið ja. skemmtilegt hérna til að byrja með sérstak Þegar ég kom út úr bílum álið bara vá, rosalegir fallegt útsýni hérna og það láfið maður að spyrja hvað, hvað, hvað? Okay. <laughs> Því að maður er náttúrulega uppalinn hérna og, er, og þetta er náttúrulega bara venjulegt fyrir okkur. Þannig að þetta er bara, dása, þeim finnst ótrúlega fallegt útsýni hérna. Það er bara, maður fær það aftur og aftur. Arnarnes Paradis nýtur góðs af fjallaskíðamennskunni á tröllaskaganum yfir vetratíman. Marka setning getur verið flókinn, þau eglum og jósavin segja orðspórið mikilvægast. Og vinnudagurinn, hann getur verið langur á stundum, að reyka gisti heimili er sem sagt ekki nýju til fimmvinna. Þetta er náttúrulega langur vinnudagur á sömurinn en maður kvíli sig á vittunar. Það er maður fær góðar pásur inn á milli sem betur fyrir þess að getum að staði 14-16 tíman yfir sömarn Er það skemmtileg að vinna? Já, núna í sömarn ég er nú kunn að vinna annar staðar og það er fyrst ef núna í sömarn núna er ég bara hér heima og skipta á rúmum og þó gólfin og þó þottinn og svona sendil inn á milli Sendur sér rúsalega vel í þessu <laughs> en þetta er bara þetta er bara að vinna eins og annað og þar var sinninni og eftir því sem sinninni betur því meira, betra ólspartfæðu ef við getum sagt svo